Jadi bermusuh manasida dot raja si singa mga raja. Asa dunggo di buta tuan kurau, rap dot eka parangan nai, tagbege mai tu pinggol ni tulang na si singa mga raja, jadi mabiag mai bana. Adi ingot masude akan nabi nahenna tu bege nai. Jadi di papungu masude na ni rajaan na siat akan luat na humaliangi, sia sude toba holbung, rodi uluan, dot sia pulo samosir. Asadang na tagboto hina asadada na tagboto be hina deak ni pangani akan aro madongani ibana. Lao madopang berena do pangan nai. Alai dong dibege tuan kurau, naung di papungu tulang nai na ni rajaan na masai torop majupak ko dibana. Gabedalan na asing dipikiri buat tulang nai. Disuruh akas suruan na buat silua tu tulang nai. Maka bogu-bogu nauli basi suruan ni tulang nai. Dot uga saat akan naga buat rohan ni tulang nai. Urut didok tu suruan nai. Dan nalau mogbada manang nalau musuh dopak da tulang. Tung na malungun doau naing masih paida dok makarai dot ibana. Urut pas saat akan natinongos. Ipe sai Roma ibana tu onan na dibutaran. Olan ibana pe ro ola nau pe ro madapoton ibana ninna. Ubege si singa mga raja las marohana. Dang be diingot na binayna na jolo tu bege nai. Gadda do pelas ni rohana majalo silua tinongos ni bege nai. Jadi borat ma ibana tu onan na dibutari. Borat ma do tuan kurau sasadasa madapoto tulang nai. Asa dung pajupang nasida di onani masih jalangan jalan masiuman manasida. Laos mo gunung-gunung manasida na dua disi. Ubain mogo wak onani odan pegunung-gunungan rasi rasa sadarion. Jadi dungsun nasida na mo gunung-gunungi Roma tuan kurau di gota ma uluni tulang nai. Losi topi mabuat tu pogbonginan nai. Losi topi mabuat tu pogbonginan na. Asa dung dibege ina dok nioli ni singa mangraja bagi tai manganggui be manasida di hutan nai. Tunghira jagung sinah do nasida sude maudida badan naso mogului. Yango tuan kurau mulak maibana do parangan nai di boan ma uluni rajai rap do sude akataban imaka jolma nada poti do akapinahan go di akaugasan nina hona tabani danda natarasa mkohana.